Yɛ Ɲanmiɛn wawɛ'n fa Zezi wɔ blo lɔ kɛ mmusu'm be si Satan'n ko lɛkɛ. Ɔ kpɛ srɛ nun kɔnguɛ nin wia nun cɛn ba ablanan, i sin awe kunnin. Lakafuɛ'm be wun lɛ, ɔ se kɛ sɛ ɔ waan a ti Ɲanmiɛn wa sakpa'n, se yɛbuɛ nga mun man be kaci aliɛ. Sanngɛ Zezi se i kɛ, be klɛli i kɛ, nán aliɛ kunngba yɛ ɔ man sran nguan-ɔn. Mmusu'm be si Satan fɛ wɔ Ɲanmiɛn klɔ'n su lɔ. Ɔ fɛ sie Ɲanmiɛn sua dan'n su, ɔ se kɛ, sɛ ɔ waan a ti Ɲanmiɛn wa sakpa'n, tu kpɛn asiɛ wun lɔ. Afin be klɛli i kɛ, ɔ se i anz'm be kɛ be fa wɔ be sa su, ɔ maan ɔ ja'n su kplaman yɛbuɛ. Zezi kusu se i kɛ, be klɛli lika uflɛ ekun kɛ, nán laka ɔ Min Nyanmiɛn'n. Mmusu'm be si Satan fɛ i kun wɔ oka fleiin kpa kun su. Ɔ fa mɛn i famiɛn diwlɛ'n kwlaa nin i nun ninnge b'ɔ ba be nyrun nyan'n kleli. Ɔ se kɛ, sɛ a koto m bo, a manman min'n, n ʼfa ninnge nga kwlaa man ɔ. Yɛ Jésus se i kɛ, Satan, jao lɛ. Afin be klɛli kɛ, koto ɔ Min Nyanmiɛn'n i bo, yɛ su i kunngba cɛ. Yɛ mmusu'm be si Satan yaci i nun-ɔn, nan anz'm b'a bɛ i sulɛ. Kɛ Jésus ti kɛ b'a wla Jean bisua'n, ɔ Galile mɛn'n nun. Ɔ tu Nazarɛt, ɔ wa tran Kapɛrnaɔm b'ɔ o fɛtɛ nuan lɛ, Zabilɔn Nɛftali akpasua'n su. Nan Nyanmiɛn nuan ijɔfuɛ Ezai ndɛ'n ɔ kpɛn su, ɔ se kɛ, Zabilɔn mɛn'n, yɛ Nɛftali mɛn'n, atin b'ɔ kɔ fɛtɛ nun lɔ'n, Zurdɛn'n i sin lɔ'n, be bɔ be ti'a Zuif'm be Galile'n, sran nga be tran aosin nun'n, be wun kɛ lika'n kpaja dan kpa. Yɛ be nga be tran wie'n i mɛn tuun'n nun'n, lika'n kpajali be su. Kɛ ɔ fin lɛ'n, Zezi bo Ɲanmiɛn ndɛ kanlɛ'n bo. Ɔ se kɛ, an kaci amun nzuɛn'n, afin Ɲanmiɛn Sielɛ Blɛ'n w'a mantan. Kɛ ɔ sin Galile fɛtɛ nuan lɛ'n, ɔ wun sran nnyɔn, be ti niaan, Simɔn bɔ be flɛ i Piɛr nin Andre, be su gua be lala'n fɛtɛ nun, afin be ti jue kunfuɛ. Zezi se kɛ, An bla aso'n su. N ʼfa amun kaci sran'm be trafuɛ kɛ jue trafuɛ sa. Kpɛkun be yacili lala'm be lɛ, yɛ be su i su-ɔ. Kɛ ɔ ɔli i ɲrun lɔ'n, ɔ wun sran nɲɔn ekun, be ti niaan, Zebede wa Zak nin Zan. Be nin be si be o be alie'n nun, be su tanndan be lala'm be nun. Zezi flɛ be, kpɛkun be yaci be si nin alie'n lɛ, yɛ be su i su-ɔ. Jésus ŋlɔŋlɔ Galile akpasua'n kwlaa su. Ɔ kle like Ɲanmiɛn sua'm be nun. Ɔ kan Ɲanmiɛn sielɛ jasin fɛ'n kle be. Yɛ ɔ wie tukpacɛ'n kwlaa b'ɔ o sran'm be wun nin be wunnɛn ya'n kwlaa. I dunman'n fuli Siri mɛn wunmuan'n nun. Be fa be kwlaa nga tukpacɛ fanunfanun o be wun'n, bɔ be wunnɛn be ya'n, nin be bɔ asiɛ usu a saci be'n, nin fiaunfuɛ nin bubuwafuɛ mun blɛli, naan w'a yo be juejue. Sran kpanngban kpa be fin Galile nin klɔ blu asa'n su, nin Zerizalɛm, nin Zide akpasua'n su, yɛ Zurdɛn i sin lɔ, be su i su. Kɛ Zezi wun sran kpanngban sɔ mun'n, ɔ fu oka kun su. Kɛ ɔ tran ase'n, i sɔnnzɔnfuɛ'm be bɛ i wun lɛ, yɛ ɔ bo be like klelɛ bo-ɔ. Ɔ se be kɛ, Be nga be si kɛ be di Ɲanmiɛn ninnge'm be yalɛ'n, be liɛ su ti ye. Afin Ɲanmiɛn mɛn'n nun ninnge kpakpa'n, be ti be liɛ. Be nga be wla'n a bo'n, be liɛ su ti ye. Afin Ɲanmiɛn wá fɔ́nvɔ be. Be nga be ti wɛtɛɛfuɛ'n, be liɛ su ti ye. Afin mɛn'n ɔ'a ye be liɛ. Be nga be konvi sɔ Ɲanmiɛn klun sa yolɛ'n kɛ awe nin nzuewe kun sran sa'n, be liɛ su ti ye. Afin be klun wá jɔ́. Be nga be si aunnvuɛ'n, be liɛ su ti ye. Afin Ɲanmiɛn wá sí be aunnvuɛ. Be nga sa tɛ fi nun'an be awlɛn'n nun'n, be liɛ su ti ye, afin bé wá wún Ɲanmiɛn. Be nga be ti ndɛ siesiefuɛ'n, be liɛ su ti ye, afin Ɲanmiɛn wá flɛ́ be i mma mun. Be nga be kle be yalɛ Ɲanmiɛn klun sa yolɛ'n ti'n, be liɛ su ti ye. Afin Ɲanmiɛn mɛn'n nun ninnge kpakpa'n be ti be liɛ. Kɛ be kpɛ amun nzua, bɔ be kle amun yalɛ'n, bɔ be tɔn amun suɛn tɛtɛ'n kwlaa n dunman nun'n, amun liɛ su ti ye. Yɛlɛ kɛ amun mmo'n ɔ wa yo dan Nyanmiɛn su lɔ. I sɔ'n ti, maan amun klun jɔ, maan amun wun blibli amun. Afin laa kɛ be kle Nyanmiɛn nuan ijɔfuɛ'm be yalɛ sɔ, i sin nan b'a wu amun. Amun yɛ an ti kɛ njin sa mɛn'n nun-ɔn. Sanngɛ sɛ njin'n i ta'n kpɔ'n, nzu yɛ be fa yo naan w'a yo fɛ ekun-ɔn? Ɔ yɛ sa fi ye kun, san blo yɛ be yi i-ɔ, yɛ sran'm be tiatia su. Amun yɛ an ti kɛ kannin sa mɛn'n nun-ɔn. Klɔ b'ɔ o oka su'n, ɔ fiaman. Kusu be sɔman kannin siemɛn sɛ bo, sanngɛ be fa sie like su nglo naan ɔ kpaja be kwlaa nga be o sua lɔ'n be ɲrun. I kunngba nin-ɔn, an yo kɛ kannin sa sran'm be ɲrun, maan be wun amun nyoliɛ kpa'n, naan be manman amun Si b'ɔ o Ɲanmiɛn su lɔ'n. Nán an bu i kɛ m ba Moizi mmla nin Ɲanmiɛn nuan ijɔfuɛ'm be ndɛ'n be su nunnunlɛ. Be nun yiyilɛ yɛ m bali-ɔ. Afin nanwlɛ, be su nunnunman mmla'n i nun fluwa mma kaan kun, annzɛ i nun ndɛ kaan kun, lele saan kɛ Nglo nin asiɛ'n be nu'an lɛ kun. Sɛ i kwlaa sɔ'n, ɔ kpɛn su. I sɔ'n ti, sran ng'ɔ tɔn mmla'n i nun kun'n, kannzɛ i nun kaan kpafuɛ'n bɔbɔ'n, naan ɔ kle sran mun kɛ be yo i kunngba sɔ'n, ɔ́ wá yo be bɔ Ɲanmiɛn sie be'n be nun kaan kpa. Sanngɛ sran ng'ɔ fa be su'n, naan ɔ kle sran mun kɛ be fa su'n, ɔ́ wá yo be bɔ Ɲanmiɛn sie be'n be nun sran dan. Afin n kan kle amun kɛ sɛ amun nzuɛn'n w'a kpa tra mmla klefuɛ nin Farizifuɛ'm be liɛ'n, an su yo'an mɛn nga Ɲanmiɛn sie'n i nunfuɛ mlɔnmlɔn. An ti kɛ be kan kle laafuɛ mun kɛ nán kun sran. Sɛ sran kun sran'n, be fɛ kɔ jɔlɛ difuɛ'm be ja su. Sanngɛ n liɛ'n, n kan kle amun kɛ sran kwlaa ng'ɔ fɛ i niaan wun ya ngbɛn'n, be fɛ kɔ jɔlɛ difuɛ'm be ja su. Yɛ sran ng'ɔ kpɛ i niaan nzowa'n, be fɛ kɔ jɔlɛ difuɛ dandan'm be ja su. Sran ng'ɔ se i niaan kɛ sinnglinfuɛ'n, be fɛ kɔ ɲrɛnnɛn lika'n i sin nun lɔ. I sɔ'n ti, sɛ a fa like wie ko man Ɲanmiɛn bɔ a ju i sɔwlɛ lɛ'n, naan ɔ wla kpɛn su kɛ ɔ wun ndɛ o ɔ niaan wie klun'n, yaci like sɔ'n lɛ, an ko siesie amun afiɛn ka. I sin, bla fa like sɔ'n man. Kɛ a nin ɔ sanmanfuɛ'n an to atin nun'n, an siesie ndɛ sɔ'n wɛtɛɛ su ndɛndɛ naan w'a fa ɔ a man jɔlɛ difuɛ, naan kusu w'a fa ɔ a wla sonja'n sa nun naan w'a wla ɔ bisua'n ti. Nanwlɛ, a su fia lɔ fiteman lele saan a wie kalɛ'n kwlaa tua, bablu kun bɔ su kaman. An ti kɛ be se kɛ, Nán kunndɛ bla ɔ yi bo, annzɛ bian ɔ wun bo. Sanngɛ n liɛ'n, n kan kle amun kɛ sran kwlaa ng'ɔ wun bla kun b'ɔ bu i kunndɛlɛ akunndan'n, wuun w'a kunndɛ bla sɔ'n. Sɛ ɔ nyinma fama maan a yo sa tɛ'n, tu yi blo mmua. Ɔ flunman kɛ ɔ wunnɛn lika'n kun di lɛ tra kɛ Ɲanmiɛn fa ɔ wunmuan'n yi ɲrɛnnɛn lika nun'n. Sɛ ɔ sa fama maan a yo sa tɛ'n, kpɛ yi blo mmua. Ɔ flunman kɛ ɔ wunnɛn'n lika'n kun di lɛ tra kɛ ɔ wunmuan'n wɔ ɲrɛnnɛn lika nun'n. Be kɛn ekun kɛ sran kwlaa ng'ɔ yrɛ i yi'n, m'ɔ mɛn i fluwa b'ɔ kle kɛ w'a yrɛ. Sanngɛ n liɛ'n, n kan kle amun kɛ sran kwlaa ng'ɔ yrɛ i yi'n, sɛ nán bian kunndɛlɛ ti'n, ɔ man bla sɔ'n, ɔ yo bla b'ɔ kunndɛ bian i wun bo. Yɛ sran ng'ɔ ja bla bɔ b'a yrɛ i'n, wuun ɔ'a kunndɛ sran yi. An ti ekun kɛ be kan kle laafuɛ mun kɛ, Nán ta nda ngbɛn, sanngɛ nda nga a ta e Min Nyanmiɛn'n, yo. Sanngɛ n liɛ'n, n kan kle amun kɛ nán ta sran fi nda mlɔnmlɔn. Nán an flɛ Nyanmiɛn su lɔ be di, afin ɔ ti Nyanmiɛn Kpli'n i bia. Yɛ nán flɛ asiɛ'n be di, afin ɔ ti Ɲanmiɛn Kpli'n i ja takatakawlɛ, annzɛ Zerizalɛm, afin ɔ ti famiɛn dan'n i klɔ. Yɛ nán ta ɔ bɔbɔ wun nda, afin a kwla yo'a ɔ ti ndrɛ kun ufue annzɛ ble. Sɛ an se kɛ i yo'n, m'ɔ ka su. Yɛ sɛ an se kɛ cɛcɛ'n, m'ɔ ka su, afin ndɛ nga be kan gua su'n, ɔ fin klunwifuɛ'n. An ti kɛ be se kɛ, Sɛ sran bo ɔ ɲinma'n, bo i liɛ'n sie i osu. Sɛ sran tu ɔ je'n, tu i liɛ'n sie i osu. Sanngɛ n liɛ'n, n kan kle amun kɛ, sɛ sran yo ɔ tɛ'n, nán yo i wie. Sɛ sran kpaci ɔ fuka fama'n su'n, kaci bɛ'n kusu mɛn. Sɛ sran wie sanman wɔ'n, naan i waan ɔ de ɔ tralɛ'n, fa ɔ kondro'n nannan su mɛn. Sɛ sran wie mian ɔ kɛ a sunmɛn i lika kilo kun'n, sunmɛn ju kilo nɲɔn. Sran ng'ɔ srɛ ɔ like'n, fa mɛn. Yɛ sran ng'ɔ klo kɛ ɔ fɛ like ɔ sa nun'n, nán kaci ɔ sin si. An ti kɛ be se kɛ, Klo ɔ wiengu, yɛ kpɔ ɔ kpɔfuɛ. Sanngɛ n liɛ'n, n kan kle amun kɛ, An klo amun kpɔfuɛ mun, yɛ be nga be wua amun amuɛn'n, an yra be nguan. Be nga be kpɔ amun'n, an yo be kpa. Yɛ be nga be yo amun tɛtɛ'n, bɔ be kle amun yalɛ'n, an srɛ Ɲanmiɛn kɛ ɔ nian be su. I sɔ'n nun'n, amun wá yo amun Si b'ɔ o Ɲanmiɛn su lɔ'n i mma mun, afin ɔ bo wia man be bɔ be ti tɛ'n nin be bɔ be ti kpa'n, yɛ ɔ tɔ nzue man nanwlɛfuɛ nin be bɔ be ti'a nanwlɛfuɛ'n. Afin sɛ an klo amun klofuɛ'm be ngunmin'n, nzu like yɛ amun ɲɛn i ɔ? Gua bo sika defuɛ mun bɔbɔ, be kwla be klofuɛ mun. Sɛ an yo amun niaan'm be ngunmin be like'n, nn nzu like dan yɛ amun ayɛ ɔ? Be bɔ be ti'a Zuifu'm bɔbɔ'n, be yo be niaan'm be like. I sɔ'n ti, an yo sran kpa kɛ amun Si b'ɔ o Ɲanmiɛn su lɔ'n ti kpa'n sa. An nian amun wun kɛ nán an yo amun sa kpa bɔ Ɲanmiɛn sulɛ'n ti yɛ an yo'n sran'm be ti. Sɛ an yo sɔ'n, an su ɲan like fi amun Si b'ɔ o Ɲanmiɛn su lɔ'n i sa nun. I sɔ'n ti, sɛ a cɛ alɛfuɛ like'n, nán bo i nnolo kɛ dunman klofuɛ'm be Ɲanmiɛn sua'm be nun nin atin'm be su'n, kɛ sran'm be wun be naan be yi be ayɛ'n be liɛ'n sa. Nanwlɛ, mo nga be ko ye be'n, yɛ be ye be lɛ ɔ. Sanngɛ ɔ liɛ'n, sɛ a fa like man alɛfuɛ'n, nán man ɔ sa bɛ'n si ng'ɔ sa fa man yo'n, naan like nga a fa man alɛfuɛ'n w'a yo nvialiɛ nun, naan ɔ Si b'ɔ wun nvialiɛ nun sa'n w'a yo ɔ mo. Will reward you. Kɛ amun nin Ɲanmiɛn amun koko yalɛ'n, nán yo kɛ dunman klofuɛ bɔ be klo nglo jranlɛ Ɲanmiɛn sua'm be nun nin klɔ nun anngɔnda'm be su kɛ sran'm be wun be kɛ be nin Ɲanmiɛn su ijɔ'n be liɛ'n sa. Nanwlɛ, mo nga be ko yo be'n, yɛ be ye be lɛ ɔ. Sanngɛ ɔ liɛ'n, kɛ a nin Ɲanmiɛn amun koko yalɛ'n, wlu ɔ sua ba nun lɔ, ɲin anuan'n naan a nin ɔ Si b'ɔ o nvialiɛ nun'n amun a ijɔ. Yɛ ɔ Si b'ɔ wun nvialiɛ nun sa'n, ɔ wa yo ɔ mo. Kɛ amun nin Ɲanmiɛn amun koko yalɛ'n, nán an kan ndɛ kunngba'n flan nun kɛ be bɔ be ti'a Zuifu'm be yo'n sa. Afin be bu i kɛ sɛ be kan ndɛ kpanngban'n, yɛ Ɲanmiɛn ti ɔ. Nán an fa be nzuɛn'n mlɔnmlɔn. Afin amun Si si like nga amun sa miɛn i wun'n, i sin naan amun a se i'n. I sɔ'n ti, amun liɛ'n, an se kɛ, E Si bɔ a o Ɲanmiɛn su lɔ, maan e bo ɔ dunman fɛ, mɔ ɔ sielɛ blɛ'n ju. Maan e bɔ e o asiɛ'n su wa'n, e yo ɔ klun sa'n kɛ be bɔ be o Ɲanmiɛn su lɔ'n be yo'n sa. Man e aliɛ ng'ɔ ju ye ndɛ'n, yaci sa nga e yo ɔ'n cɛ e, kɛ e yaci be bɔ be yo e tɛ'n be liɛ'n cɛ be'n sa. Nán yaci e lɛ maan lakafuɛ'n laka e, sanngɛ kpla e wun, afin a ti kpli, a sie like'n kwlakwla, yɛ manmanlɛ'n ti ɔ liɛ titi. Mɔ e sɔ. Sɛ an yaci sa nga sran'm be yo amun cɛ be'n, amun Si b'ɔ o Ɲanmiɛn su lɔ'n, i kusu ɔ yaci amun liɛ'n cɛ amun. Sanngɛ sɛ an yaci'a sa nga sran'm be yo amun cɛ be'n, amun Si kusu su yaci'a amun liɛ'n cɛ amun. Sɛ amun kpɛ srɛ nun kɛ amun nin Ɲanmiɛn amun koko yalɛ'n, nán an mlan amun ɲrun kɛ junman klofuɛ'm be yo'n sa. Be yo be wun fiɛn, be fa kle sran mun kɛ be su kpɛ srɛ nun. Nanwlɛ, mo nga be ko yo be'n, yɛ be yo be lɛ ɔ. Sanngɛ ɔ liɛ'n, sɛ a kpɛ srɛ nun kɛ a nin Ɲanmiɛn amun koko yalɛ'n, wunnzin. Wɔ ɔ ti su blɔfuɛ nzue toli nun naan w'a ya kɛ a su fɔ ɔ wun kle sran mun kɛ a su kpɛ srɛ nun. Sanngɛ fɔ wun kle ɔ Si b'ɔ o nvialiɛ nun'n, yɛ ɔ Si b'ɔ si nvialiɛ nun sa mun'n, ɔ wa yo ɔ mo. Nán an sie amun anwlɛn su ninnge'm be wa, afin nvɔlɛ nin annganblalɛ'n be saci be, yɛ awiefuɛ'm be bu anuan'n be wua asiɛ'n su wa. Sanngɛ an sie amun anwlɛn su ninnge mun Ɲanmiɛn su lɔ. Lɔ liɛ'n, nvɔlɛ nin annganblalɛ saciman like. Yɛ awiefuɛ'm be bu anuan, be wuaman. Afin lika nga wɔ anwlɛn su ninnge mun lɛ'n, lɛ yɛ wɔ angunndan'n wo-ɔ. Be wunnɛn'n. I kannin'n yɛlɛ be ɲinma. I sɔ'n ti, sɛ ɔ ɲinma'n ti kpa'n, a wun ase weiin. Sanngɛ sɛ ɔ ɲinma'n ti kpa'n, a wun ase mlɔnmlɔn. Yɛ ɔ kannin nga a lafi su kɛ ɔ kpaja wɔ ɲrun'n, sɛ ɔ kpajaman'n, yɛ ɔ sin ti tɛ. How great is that darkness? Sran kun min kwla ya nɲɔn. No one San can ɔ kpɔ serve kun, two masters. ɔ klo kun, Either he will hate the ɔ one fɛ i wun mantan kun, or he will be yɛ devoted ɔ yo to the kun one and finfin. despise the other. An kwla ya Ɲanmiɛn i sran, You cannot na amun serve kunngba'n, both God amun ayo sika i and klofuɛ. money. I sɔ'n ti, n kan kle amun kɛ nán an koko ninnge bɔ an lɛ-mɛn ti se kɛ nzu yɛ e di-ɔ, nzu yɛ e nɔn, annzɛ e nyan tannin yɛ e kla. Nguan ndɛ'n ti cinnjin tra aliɛ'n. Be wunnɛn'n ti kpa tra tannin'n. An nian anunman mɔ be tu sin'n, be gua awie, be kpɛ awie guɛmɛn i tanngannin'n nun. Sanngɛ amun si b'ɔ o Ɲanmiɛn su lɔ'n ta be. An ti kpa tra be. Amun nun onin yɛ i kokolɛ nun, ɔ kwla guɛ i afuɛ'n su bɔ kaan. Yɛ nzu ti yɛ an koko tralɛ ti-ɔ? An nian waka nyrɛ bɔ be o blo lɔ'n, be di afie, be to ajese. Ɔ nin i sɔ ngba'n, an nian, Salomɔn bɔbɔ, ɔ nin i anyanbeun'n kwlaa, w'a kla be nun wafa kun i wunsu tannin le. Sɛ Ɲanmiɛn yo ijre bɔ nnɛn be o blo lɔ'n, bɔ anyinman be gua be sin nun be klan kɛ nga sa'n, ɔ su kata amun wun sɔ kpɛ blu. An lafi Ɲanmiɛn su. I sɔ'n ti, nán koko se kɛ ndɛ nzu yɛ e di-ɔ, annzɛ nzu yɛ e nɔn, annzɛ nzu yɛ e kla. Like sɔ'n kwlaa, be bɔ be sua Ɲanmiɛn'n, be yɛ be kunndɛ-ɔ. Nán an yo sɔ. Afin amun si bɔ Ɲanmiɛn su lɔ'n si kɛ amun sa mian like sɔ'n be wun. An dun mmua fa amun wun man Ɲanmiɛn mɔ ɔ sie amun. Yɛ an yo i klun sa'n. I sin, ɔ wa fa ninnge sɔ'n kwlaa uka su man amun. I sɔ'n ti, nán koko anyinman liɛ ti. Afin anyinman bɔbɔ yɛ ɔ kunndɛ i wun like-ɔ. Cɛn ba kun nuan fɛ'n, ɔ ju cɛn sɔ nun. Nán an bu sran fɔ maan Ɲanmiɛn bu amun fɔ. Fɔ kunngba nga an fa bu sran'n, yɛ Ɲanmiɛn ɔ fa bu amun ɔ. Yɛ like kwlaa nga an se kɛ sɛ sran yo ɔ ti kpa'n, i kunngba sɔ'n yɛ Ɲanmiɛn wá sa amun kɛ an yo. Ɔ ye sɛ yɛ amun wla bɔ o ɔ nian i su, sanngɛ amun janvlɛ bɔ o ɔ bɔbɔ ɔ ɲinma'n su niɔn. Ɔ ye sɛ yɛ ase ɔ nian kɛ janman i yi wɔ ɲin su wla'n, sanngɛ janvlɛ'n o ɔ bɔbɔ ɔ ɲin su niɔn. Dunman klofuɛ. Yi janvlɛ bɔ o ɔ ɲin su ka, na amun ase ayi ɔ nian i su wla'n. Na an fa ninnge ng'ɔ ti Ɲanmiɛn liɛ'n man alua mun. Yɛ na an fa amun nɛnnglɛnman gua kɔkɔti'm be bo, man be tiatia be su. Be kpɛ be ɲin amun su, be tɔ amun su. Ask. An srɛ, and be it fa will man be given amun. to you. An Seek, kunndɛ, and you will amun find. ɲɛn, an bobo. Be tike amun anuan. Open to you. For Afin everyone sran kwlaa ng'ɔ srɛ like'n, be mɛn. receives. He who Sran ng'ɔ seeks kunndɛ like'n, finds. ɔ ɲɛn. And to him who knocks, the door Yɛ sran ng'ɔ bobo anuan'n, be tike. Amun nun onin yɛ sɛ i wa'n se i kɛ ɔ mɛn i kpanwun'n, Will give him a ɔ stone? fa yɛbuɛ mɛn i ɔ? If he asks for a fish, Annzɛ sɛ ɔ se i kɛ ɔ mɛn i kpatra, ɔ fa wuo mɛn i ɔ? you then, though you are evil, Sɛ amun bɔ an ti to your tɛ'n, children an fa like kpa kɛ amun mma mun. in heaven give good gifts. Amun si b'ɔ o Ɲanmiɛn su lɔ'n i kusu, ɔ fa like kpa man be nga be srɛ i'n kpɛ 10. Like kwlaa nga an klo kɛ sran yo man amun'n, an yo i kunngba sɔ man be. Do to you. Yɛ ɔ ti Moizi mmla'n Sums up the law. nin Ɲanmiɛn nuan ijɔfuɛ'm be ndɛ niɔn. An sin anuan fii nun, Gate. afin sɛ be sin anuan tɛtrɛ nun'n, Broad is be the road, kpɛn atin dan bɔ y'a wie ti ɲrɛnnɛn nun. and many Yɛ be nga be fa su'n, be sɔnnin. But small is Sanngɛ anuan nin atin nga be sin nun be ɲan nguan'n, be ti kaan. Yɛ be nga be kunndɛ be wun i'n, b'a sɔnman. An sasa mun prophets, be nga be tɔn be wun suɛn kɛ be ti Ɲanmiɛn nuan ijɔfuɛ'm be lika. sheep's clothing. Be fa bua kplo'n wla be wun, They are be ferocious. ba amun wun. Sanngɛ be ti You will gboklo, recognize them. be saci nnɛn mun. Be nzue'n yɛ amun fa si be ɔ. Be ko ti lomi lolo su. Likewise, Be ko ti blɔfuɛ alɔma anyintuman su. but I kunngba niɔn. tree bears Waka kpa kwlaa su mma kpakpa. a good tree. Sanngɛ waka b'ɔ tia kpa'n kusu, Bad tree ɔ sua mma kpakpa. bear good fruit. Waka kpa kwlaa sua mma tɛtɛ. Good fruit is cut Yɛ waka b'ɔ tia kpa'n kwlaa sua mma kpakpa. thus. Waka kwlaa b'ɔ sua mma kpa'n, be kpɛ i sin nun. Not I everyone sɔ'n who ti, says to me, Lord, be nzue'n yɛ amun fa si be ɔ. Nán sran kwlaa nga be flɛ min be min, of my Father be ngba yɛ be yo mɛn nga Ɲanmiɛn sie i nunfuɛ ɔ. and he will say to me on that San sran nga yo min si b'ɔ o Ɲanmiɛn su lɔ i klun sa'n, yɛ ɔ yo mɛn sɔ nunfuɛ ɔ. demons and perform Cɛn sɔ nun'n, sran kpanngban kpa be ya usa n kɛ, Nana, Nana, never knew you. ɔ dunman nun y'a kan Ɲanmiɛn ndɛ. Evil doer. Ɔ dunman nun y'a fuan asiɛ usu. Yɛ ɔ dunman nun Therefore, y'a ya sa kekleekle mun. everyone who hears Yɛ n se be kɛ, amun bɔ an saci mmla'n, an fa ja min wun lɛ. wise man N si amun mlɔnmlɔn. builds his house I on sɔ'n the ti, rock. sran kwlaa ng'ɔ tie ndɛ nga n kɛn yɛ'n, na ɔ fa su'n, ɔ ti kɛ ngwlɛlɛfuɛ b'ɔ kpɛn i sua yɛbuɛ su'n sa. Streams rose, Nzue'n tɔli, winds blew and ɔ beat yi against ka'n, the house. yɛ aunngban'n But it did fita not sua fall, sɔ'n, because it had its sanngɛ foundation w'a on the buman. rock. Yɛlɛ kɛ be kplɛn yɛbuɛ su. But everyone who Sanngɛ hears the words of mine sran ng'ɔ and tie does ndɛ not nga n put kɛn them yɛ into b'ɔ fa su'n, is like a foolish ɔ ti man kɛ sinnglinfuɛ who built b'ɔ his kplɛn i house on sua'n sand. aunɲan nun sa. The rain came Nzue'n down, tɔli, ɔ yili the ka'n, streams rose, yɛ the winds aunngban'n blew fita and beat sua against sɔ'n, that house na w'a bu mlɔnmlɔnmlɔnmlɔn. with a great crash. Kɛ Zezi kan ndɛ sɔ'n kle sran mun wieli'n, kɔ sɔ b'ɔ tu be'n, ɔ bo be nuan. When Jesus had Afin, finished saying these fɔ wafa ng'ɔ fa tu be'n, things, were amazed at his nin be mmla klefuɛ'm be liɛ'n tia because kun. he taught as one who Yɛlɛ had kɛ i liɛ'n kle kɛ teachers. ɔ lɛ sin jranfuɛ.